Karbi Ex Revolutionary Federation pen puthot pini ta Langlongthor an kahumri dam. Laso ahut KERF chunbang Sarmon Kramsa, ASDC Youth Front Longwell Kathar. Lasi non angton pen alanglitum kaningje alamthe arjupon ik sinang. Pini nelitum KERF mate Karbi Ex Revolutionary Federation ahin pen nelitum dak am-i mate itum Meghalaya pen ahoi along nanghumri. Dak nangkahumri pen nelitum non amat ke thang siluk so dak ke avelang nelitum kahumri ahut. Lapen dak kedo local arat atum aphan sitame nelitum aning pathetekang je kedo kedam nangji lapen chingki chethan nangji angbong lapen kevangji Langni arong nami kosonsi monsam kedo nangji ma nelitum chingki chingvai pen kroilo. Lapen kevangji Langni along nami ansose je la Karbi Anglong lapen Meghalaya angbong nami chedam phun kevang phun aphansi nelitum bor-i ponlo. Lapen dak suluk so dak kedokok ajoine abangke nelitum ritarli bomlo je kosonsi laso adui ahoi alam kaike mata kedover ma laso aphuthak nelitum kesolveji aphanta nelitum bor-i ponbom. Lapen kevangji Langni along adam nelitum bor-i ponbomlang. Lapen jongsi lahai aphuthak, border aphuthak jongsi pran mui tame chipi nangji pulote nelitum ahin menang ke kachipiji aphan tame ready. Lapen jongsi akenangsot pulote kopi angdeng ma kachesong nangji an tame nelitum kachesongji aphan ready lo, pati sisik ding si dolo. Lapen nelitum bang rapet party ASDC Youth Front pen do, pu alangli, lapen lep neli. KERF asong pen kevang tame dak an nangkahumri thek apot choro along alanglitum aphan tame itum dak local atum lo lasi alanglitum aphan kedeng pon itum choro lo ladak suluk so dak sitame itum arjulonglo, pini niphai 13 sitame alanglitum vanglo, lapen itum local atum sitame alanglitum aphan ning choro lo, ning aklong pen. Lasi ASDC Youth Front atum aphan sitame choro lo, alanglitum KSA atum aphan sitame, alanglitum ta nangchetongdun long apot choro lo. Lasi pini abang, lasi nelitum kadokave sitame chetonglo, lasi nelitum local atum pen sitame alanglitum aphan ning aklong pen choro ponlo. Kopi pusi nelitum ladak am-i mate Langlongchor along nelitum nanghumri nangkok ma pulote lake kedamtang arni nelitum korte Albert Timung alangli areng ahuso lo, la kadokave lake adui ahoi aphuthak, so pusi alangli areng ahuso nangkoklo, labang ningduklo, lake Albert Timung aphan det le kethu-ak lapuson kalidetlo, lake ilitum Karbi akhei apharman karchak nanglo, la ilitum kadokave ta ilitum ta iphan ta ithu-ak atenglo. Lasonsi nelitum vangtong thekthe pusitame nelitum ning chekhang un-e si ladak arat atum aphan ning vache tekang asonsi nelitum ladak pini non apor nanghumrilo. Lasi jasemet pada abangke lason suluk sudak avedet nangji, lapen ingsamjin pensi dothak nangji. Athe jongsi lason suluk sudak dokok pulote khei kaprek abang Meghalaya achomang atum sitame kedo kethak alangtum ta toraja, lapen ilitum dak kedo kethak atum tame kaike ta ok chikomrom lapusonsi do. Si ko-an aphongsi lason ok chikomrom kedo nanglang ma, lasi kevangji arni lason cheplangpledet, lapen adui ahoi ta phlakvet ingtangkring pen lapuson kerai thipji aphan sorkar atum labangso aphuthak ardi pipon nangji pensi neli ASDC Youth Front amaiphu West Karbi Anglong pen sitame Council Authority jakong do atum aphan kol alangtum aphan chiningri ponlo. Nangli men sitame, sir? Neli men Longwell Kathar.